Bonjour, chers amis. Faut-il faire un feu de joie, Medoura, de Lag BaOmer ce soir? Réponse, il y a à ce sujet aucune obligation, aucune mitzvah, aucun usage minhag reconnu dans le peuple juif. C'est vrai que ça apporte de la joie, mais il n'y a pas d'obligation. Mais ce qu'il y a obligation, c'est de faire très attention, de ne pas voler du bois pour ça, de ne pas laisser de la saleté après, de ne pas faire de trop grands feux qui risquent de se propager, faire attention à ne pas empester l'air avec de la fumée, faire attention à ne pas déranger les voisins si c'est tard le soir, faire attention à ce que ça ne soit pas mixte, faire attention à ce que on arrive à la prière à l'heure le lendemain matin. Dans le Shulchan Aruch, il n'est pas clair que Rabbi Shimon Bar Yochai soit mort à Lag BaOmer, mais ce qui est sûr, c'est qu'il s'opposerait à ce genre de dégâts. Et idem pour Bar Korba. Lag BaOmer, effectivement, c'est un jour où il y a écrit dans le Shulchan Aruch un peu de joie, mais il n'y a pas écrit de faire un feu de joie. Alors, si vous voulez faire un feu de joie, réjouissez-vous, mais faites attention de ne pas causer des dommages. Shalom.